Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Min Aung Hlaing Racia giyé. Híyanor mutalek fura saf hóbor óiye dé aijja. Ar gúm bana giyé dé, giyé dé hoódde. Yar baade Shen Prinir mazé Ming Tem Runi hoódde yíanor mazé Sai Kaunsi Min Aung Hlaingor manúic loi, PDF or manúic loi ere ettefak óiye. Maramari nogoríbolla. Baade no aró kessú hotábattára ókkol asé, ziínot mazé niki Rohingyalla faida zeddúr foijjonto hoói fare. Min Aung Hlaing Racia giyé dé eçé, tará hoói dé 20 tarík kelóta giyói bála. Kissú maincé antas gorédde, héçe bonduk kinibólla giyé. Ek lombórot antas gorédde. Hóde bonduk kinibólla giyé dé. Ar kissú maincé antas gorédde, hóde eçe duniyai bekkúar kakori wenji ókkol aibó, beci issá zagar kakori wenji ókkol aibó, zaga yíanor mazé. Hítara kissú sapót olla buli giyé dé. Ar kissú maincé báfedde, Sai Kaunsi, ziyaba ehón Kaunsi Min Aung Hlaingor átot asé, híbare thok hen goríbolla buli yóre de asé, héndilla lagiyé dé. Iín Bormar ziín niki Bormar de asé, nengérire folo goré dé manúic asé, iínore, e babote de asé, NLD partir, NUG r, Zimma Ong hoódde uggúa naingkári wenji banai dé maiyafua uggúa. Híbare bout fusár asár gorí saiyé, bái bála telifún melifún gorí saiyé, lekin telifún no tulé. Tóile bekkúne hoói faijjé dé ki, bonduk kinto giyé, kessú thok hen óibolla buli óre, kessú de asé taré sapót goríbolla buli giyé, en hoór. Aró íbar mazé uggúa polisi gorí óre, Raciar Ringrisók ze asé, e raza zibá asé, íba ekkán Min Aung Hlaing loi dola noóilo. Tattú dola ówa kiya forer, no ówa kiya forer, kakori wenji zibá asé, íba Bormát aiyóre berai giyói. Raciar militari dhoóñr gua Bormát aiyóre berai giyói. Hé sular mazé uitará kemotat asé. Hon tará pawarot asé. Aung San Suu Kyi, ire parti. Samada Win Myint, ítara de asé pawarot asé. Bormát aiyóre berai zargói de ottót udda. Samada loiyóre, Aung San Suu Kyi loi kini goríyore kakori wenji dol ói no za Raciar. Bormát aiyóre berai zargói, uitará egottú egottú zargói de, Min Aung Hlaingor ínte ínte zargói de. Ítara eçé dola no en hoódde. Ítara loi dola no. Tóile dola no hoódde cis yíanor mazé dec duniya ókkole bout de asé hotábattára ókkol tulédde asé. Hóde yíalot ettefak goijjé en hoór. Toi Raciar zibá niki dhoóñr asé, raza, híte zodi dola no ódde óileyo, kakori wenji zodi dola óiye de óile, baki inor ar dola ówa no forer. Hé duror mazé yó taré thok hen goróinna asé. Sobsete beci átiyar besedde, bonduk besedde, íba óiye de Cina. Cinaye bonduk beser ó, yar baade no, de asé duniyair muúntu thok hen ó gorér. Ar kissú kissú zagar mazé zodi duniyai thíyaye thok hen no gorédde óile zaga yíanor mazé no gorér deri, endilla deri. Honikke hoói aiyó nai, gorói aiyó nai. Iín óilde NUG ye yar agor barot mazé bóle, zeéñtte 88 mazé Bormát de 1000 sínguri gorí aiyér. Yattú baró dhoóñr boinníl en hoór. Yattú baró, CRPP hoódde parti ba, yattú baró dhoóñr boinníl. Yattú baró dhoóñr boniyóre, yattú baró beci kissú militari tuli, enguri tenguri bout dhílla goijjílla asé. Akér foijjonto zettór mazé dol ói zagói, sueni ói zagói, ezzon le ezzon, mata bula ói zagói, PDF, CDF ziín neeler yaya, héndilla part hé sulat ziín neelil CRPP r, hín bekkún azi giyói, itará ódode Min Aung Hlaingor faáñdot mazé goli giyói otometik. Ibá uggúa ki dedde? Koume hoitó saádde, duniyar leila goré ókkole hoitó saádde, ibá kélai dedde. Hétolla Bormar mazé cánti nuaiyédde en hoódde. Hétolla Bormar mazé cánti nuaiyédde. Ziíne polosi goré de udda, Polisi ola ziín asé, parti ola ziín asé, híin ó ítar bútore góli zagói tokkór gorí. Matái dilé. Toi yá zeén hoóra UN or torfótti ki hoódde, hoódde tuáñra NUG loiyóre, Bormár loiyóre tuáñra ki goró, Bormár Sai Kaunsil loiyóre ki goró, mata bula goró. Tuáñra hotábattára hoó, hotábattára hoité hoité tuáñra ettefak ói zaibagói, tuáñra decót góliba gói, tuáñrar sorkar tuáñra fai zaiba gói, tuáñrar sorkar tuáñrare dibou. Héndilla hoór. Tóile héndilla ói zargói de óile añára bela ódode. Ói zargói de óile añára bela. Mogor duniyaitáye ehón ehón kucíc gorédde ki héndilla. Yar age yattú baré bicí hángama ókkol óil, yattú baré boóut bicí hé de asé mozbuti ham ókkol óil de asé. NUG ya baindé de híba no, hé zulat CRPP baindíl de híbaye bicí aró boóut agor hísafe ya oddók ham udda noór en hoódde. Yattú baré boóut hái fái ham ókkol óiye. Akérottú tará zaiyóre héçe mili giyói. Militerir kanun híbar mazé tará zaiyóre mili giyói. 2008-or kanun bañdí híbar mazé mili héçe góli híntu abbar aiccé de. Te héngorí mili zargói de óile añára ki ói zaiyum boi, asté gorí ódode háñi zaiyum boi. CDF, PDF, MDF ziín banar, NUG e, ar de asé zibá uggúa CDM banar, foróinna ókkole, iín bekkín otometik góli zaibói goi. Kessú maincé ziyól haçi felaibó, ar kessú manúic óde fara ar duñribó, ar kessú manúic bagi ói zaibói goi. Bos héddur, ar kessú nái. Te étella ki boitta fari, kélai dedde yíanoré ki boitta fare, no kélaibólla buliyóre keéngorí kucíc gorá za, yíanoré kiyal goró. Añárar maincótti NUG olaré eriyó di no faribó, fisé fisé ó táa foribó, taráre bicí fisé fisé tákiyóre fiçót loi no faribó. Héinla goríyoré duró zaito no don, hañsó aito no don. Hé durot ták, tui ham gor. Mili giyé de óile añárállai hótara ói giyé. Cem Breni mazé millé en hoór aijjé. Ming Tem Runi hoódde Cem Breni yíanor mazé aijjé millé en hoór Sai Kaunsil loiyóre. Hoódde añárar héçe Sai Kaunsil olaye, kintu de asé hána fina galaito no de, hí murailla elaka, faní loi zaboré, hána loi zaboré, kiyá yiántu bairesor zoriya faní hái no farer, tuwaiya faní hái no farer, fargó faní. Toi bout kessú loi zaboré, háiddo loi zaboré, dabai loi zaboré, itara híin loi zaito no de. Toi itarar gari oda hotte ikká aiyé dóile itarar gari murailla aito no de. Te ezzon le ezzon mariyóre zettór mazé bicí fán ói zargói, eçe polosi goré de, thoijja moijja ókkol asé, seraçe meraçe ókkol, tarare ek parti le ek parti dhola gorí de hotá hoór de, tuáñró añáráre no maijjó, añáráre tuáñráre no maijjó. Ki ói giyé de? Tuáñró añáráre no maijjó, añáráre tuáñráre no maijjó. Tuáñrar ham tuáñra goró, añárar ham añára gorí. Eddur millé de óile ar milibar ki asé? Yían eri mila. Tuáñrar ham tuáñra goró, añárar ham añára gorí. Toi añárattú dabai ocúdor gari iín, ziín dabai ocúdor gari ókkol golér iín tuáñra no dóriba. Racen fottoror gari golér iín tuáñra no dóriba. Tuáñrar gari ókkol intú zar de iín añára no dóriyum. Tuáñra añárar gór bari fura no diba, añára tuáñrar gór bari, tuáñrare no mariyum, tuáñrare kessú no goríyum. Ezzon loi ezzon ettefak ói giyé, Ming Tem Runi hoódde yían loi, PDF, CDF, MDF, zedún asé iín beggún loiyóre. Te héndilla zodi ettefakor hálot zodi cúru óiyore aiyér de óile ki óit fare? Kessú óibar asé? Ódode kuñit táibo. Holla tuliyóre sori no fare, cóot táibo, holla tuli sori no fare. Kuñir edde cóor baade oinno januar zedún asé, iín beggún holla tuliyóre soli fare. Sirif kuñir edde cóor. Ei hísabor uore nize baze buzí só ki óit fare. Zedún kucíc goríba goró, Ruáingattí Ruáinga thémodho sára ham óibo de yían bor buzá no za. Íba zetodin asé, etodin foijjonto koume, añárar koumor loi oinno koume hotá hoibó. Mok koum hoó, Borma koum hoó, folana hoó, dosana hoó, beggúne hotá hoibó. Ruáinga thémodho zedin furai giyói, ARSA ók, ARSA ók, Islami Mahaz ók, zibá ók, táa foribó. Maçor mazé goijjai goijjai ere, nize mori manúic mari. Yá nize mori, yá oinno kiyóre mari, táa foribó. Asé de óile dhoraiyé, nái de óile uñriyóre kua cattá gorí felaiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.